Oke, sahabat explore, ketemu lagi di channel DND Explore. Hari ini saya bersama Beli Komang Dolit mau cek lokasi atau hunting spot di salah satu tempat yang katanya lumayan angker ya, dimana kemarin kita dapat satu referensi di tempat ini. Dan kita akan coba hunting spot atau cek lokasi sebelum kita melakukan penelusuran di malam hari. Jadi sambil nonton video, cek lokasinya, tetap bantu support, bantu klik tombol subscribe, like, share, dan juga komennya teman-teman. Oke, kita lanjut untuk lakukan cek lokasi. Yuk, Mang, yuk, siap yuk. Tempat ini merupakan salah satu kawasan pangkung, teman-teman. Pangkung mati ya, udah nggak ada aliran air, jadi teman-teman bisa lihat. Dan ini merupakan ulun pangkung. Dan rumor yang beredar di tempat ini dari referensi yang kita terima ya kemarin dari salah satu viewers kita juga, bahwa di tempat ini sering terjadi fenomena-fenomena aneh ya, terutama fenomena-fenomena gaib. Banyak sekali warga mendengar atau melihat aktivitas-aktivitas gaib di tempat ini ya, terutama di siang hari. Dan di sini ada salah satu pohon yang udah mungkin udah tua sekali ya, teman-teman bisa lihat. Dan bau di tempat ini udah harum sekali, teman-teman. Ini kayaknya pohon beringin ya. Oke, kita lanjut ya, karena ini lokasinya lumayan jauh juga ya, lumayan panjang spot yang kita cek hari ini. Oh ya, teman-teman, hari ini Beli Komang Dolit masih setia ya, kayak baju pura-pura horor. Jadi kita nggak sulit di saat melakukan penelusuran aja ya. Keseharian kita juga tetap saling dukung, saling support. Benar kamu mang jalannya? Ada jalan coba nih. Sing mainan? Ngumpet itu. Mana coba? Kalau bongkol kayu ini kan? Hah? Bongkol kayu ini. Oh, ini kenapa ya? Om Swastiastu, nyelang margi. Kita cek lokasi hari ini kebetulan pas siang hari ya. Ini lewat dari jam 12. Teman-teman bisa lihat. Kayaknya di malam hari memang kita akan dapat interaksi ya, atau fenomena supranaturalnya ya. Tungguin mau kayu apa itu bang? Ada jalan? Jalan turun ali bang. Oh ini bang jalan. Nah sebelah pun ayam malam. Kenapa? Bani petang na kayo. Ini tongos na. Bani. Ini Beli Dolit udah ragu ya untuk melakukan penelusuran di malam hari, karena memang beda sekali teman-teman auranya ya.
Teman-teman bisa lihat. Ini pohonnya. Wih. Cuma ya. Belanang ada tongas. Hah? Ada lagi. Belanang ada tongas. Sempurna. Dengar bang, suara apa dengar bang? Kayaknya kita dengar satu suara ya. Cuman nggak tahu juga. Saya lemah. Tuh lihat malu nih lihat. Ada ngeluar. Apa tuh? Kawan deh. Nyawan. Ujung juga temenin nyaman sih. Kau masak kan ya. Nyawan lagi nyawan. Belum belum. Kukuin mana? Aja mah tinggalin kemang nyaman petang ada nyaman benci kesurupan di kini-kini mah. Oh ya teman-teman, menurut informasi yang dapat dari salah satu viewer saya yang ngasih referensi tempat ini, bahwa tempat ini juga banyak sekali ada hama landaknya ya. Mungkin nanti di malam hari pada saat kita melakukan penelusuran, kita akan bawa senapan ya, senapan dari Komang Dolet yang AK-47-nya kita akan bawa. Mangga. Senapan pengampugan kuluk pada. Senapan pengempugan kuluk. Om Swastiastu. Ada jejencang lipi di kene mah. Ini bikin ini. Petang ini udah betul ini. Ini kan beglay strikernya. Tuh lihat dapat nyawan. Besarnya lah ya. Ini bisa aku begini kalau gak sih ini. Mang, ini jejak lanak nih mang. Oh nih mang. Ini bahan yang anak ini mana? Ini ngetang nunas men kitchen tang tepuk gitu. Teman-teman bisa lihat ya. Ini dikelilingi pohon bambu semua. Mudah-mudahan nanti malam pada saat kita melakukan penelusuran ya, di malam harinya kita bisa dapat interaksi ya di tempat ini. Oh ya teman-teman, sedikit cerita juga ya dari
kita yang ngasih referensi, dimana kemarin beliau juga sempat nyari hama di tempat ini ya. Beliau bersama temannya dan juga sambil nyari durian ya. Itu karena kebetulan kemarin musim durian, jadi beliau nyari durian di sekitaran areal ini. Itu beliau tanpa sengaja melihat sosok perempuan. Dan beliau juga bilang bahwa penunggu di tempat ini itu sosoknya perempuan dan juga bangsa-bangsa samar, kedis. Ada jalan. Kedlonnya gitu. Teman-teman bisa lihat ya, medan atau lokasi yang kita pakai untuk video atau streaming ya, itu selalu seperti ini teman-teman. Kocok. Hah? Oh, kocok. Tuh maka-upload sih kocok. Ini maka-upload dia. Iya, aku kongkong. Toh, Nggak dia nguda sih ya. Tutup itu dan mah. Song lanak dan tidur. iya gentong anak tuh. Itu mau yang. Jalan ini. Duh. Nah, kita nggak aman mah, kita malu jangan petang tusuk matanya. Tunang. Wih, serem sana nih mas. Kayaknya di spot ini paling beda sekali auranya teman-teman. Lebih apa ya? Lebih kental ya aura mistisnya di spot atau di tempat ini ya. Yuk jalan yuk. Tadi seneng orang. Enak itu. Bentuk banget. Pasang ya. Ini berbahaya nih matanya. Nah, gitu. Tuh bisa memaluin besok. Kita sambil hunting lokasi, kita sambil apa namanya, nyari akses jalan juga ya, biar nanti malam kita nggak telu bang, ini besok bang. Dari kanan deh bang. Di malam kita nggak tersesat ya, atau kita nggak tahu jalan. Jadi kita sambil mengingat jalan juga ya. Om Swastiastu. Tenang, nak kesini kenapa? Hah? Malas bunyi kelas apa sih? Nu ke telur. Nah jalan lebih pendek sih kan. Ini dulit siang hari aja udah lagi mulai kan sama.
Hmm? Tadi jalan malah. Jadi udah kan jalannya. itu ke dito na lamang tadi misal. Ya, mungkin sampai di sini ya teman-teman. Itu sebenarnya masih jauh sekali ya untuk kita ke selatan, cuman akses jalannya udah tertutup ya. Itu nanti malam kita akan melakukan penelusuran itu sampai di sini ya. Tergantung nanti interaksi yang kita dapat ya. Jadi dari hasil cek lokasi kita hari ini memang lumayan aura mistisnya teman-teman. Jadi mudah-mudahan nanti malam pada saat kita melakukan penelusuran di tempat ini kita bisa mendapatkan interaksi ya. Teman-teman bisa lihat akses jalan untuk naik itu nggak ada ya. Jadi kita kalau terjadi sesuatu atau kita mendapat interaksi, jadi kita harus balik ya ke arah ya tempat kita masuknya ya. Oke sahabat explore, mungkin untuk video penelusuran atau video cek lokasi kita hari ini saya cukupkan sampai di sini. Mudah-mudahan nanti pada saat kita melakukan penelusuran di malam harinya kita bisa mendapatkan interaksi di tempat ini. Dan kita akan melakukan penelusuran berdua bersama beliau komandan. Kemudian tuh nyorongin. Ini beliau komandan lagi neropong ya, mungkin neropong hal-hal gaib di tempatnya. Bung. Dan mudah-mudahan nanti malam beliau Dolet bisa mendapatkan interaksi di tempat ini. Oke, untuk video hunting spot kita hari ini saya cukupkan sampai di sini. Tetap bantu subscribe, like, share, dan juga komennya teman-teman. Dan tonton juga video penelusuran di malam harinya. Kita akan coba buktikan atau terus mencoba membedakan ya antara aura di siang hari dengan aura di malam hari ya pada saat kita melakukan penelusuran malam harinya. Oke, untuk video saya tutup, saya akhiri, dan sampai ketemu lagi di video penelusuran malam harinya. Oke, terima kasih. Selamat siang. Yuk, balik yuk.